Khai le tuni in ah leitung thuthang genna nei suk leuleu ni le maw, tuni in ah Russia le Ukraine vai mate, amau kal kikapna nasia mahmah semsem ta hi. Ukraine lam panin ah nung in ah UK te piak le American mate US te piakte nasia takin ah tuate tawh hong kapna hangin ah Russia kumpipa pen lungkim lo mahmah. I gensa dan mah in ama i thau tangpi a nauhsong pawte tawh nasia takin ah hong kap kik hi ci-in ah hot news mahmah khat hong om maw. Hih ama i thau tangpite ahih leh pen a tu ko in ah ICBM ci-in ah dongci nasia mahmah, hihte in ah bangzah takin ah gamla tuk hiam cih leh tai 3000 le tai 400 val bang tuk hi ci mawk hi. A lauhuai mahmah hong suak maw, lauhuai mahmah cih ciangin ah nuclear bel zang nai sam lo hi tuak hi. Hih zah takin ah a khauh mahmah thau tangpite hong zang ta ahih manin ah bang thu hong om to beh lai ding hiam cih tawm kikum to ni le maw. Hih thau tangpite tawh a kap pen Ukraine lam panin ah tang thum pen kapkhia zo hi ci hi. Hihte ahih leh pen hypersonic ci-in ah a nasia mahmah, a zang mahmah ci ni, a dang a zat ningning te sangin ah nasia takin ah khauh pai zaw bek tham lo, manlang cih takin ah manlang hi mah leh Ukraine lam panin ah tang guk pen kapkhia kha uh hi ci-in ah genkhia uh hi. Putin in a gengen mate thau tangpite, US te thau tangpi piakte nong zat pek mah uh leh nuclear tawh kong thuk kik ding uh hi ci-in ah a vovo hi-in ah, tu-in ah UK te piak le US te piakte tawh nasia takin ah a kap uh hi-in ah Ukraine lam panin ah, hih UK te le Ukraine, UK te le USA te lam panin ah a piak uh thau tang, a diakdiak US te piak thau tangte pen a sungah pen bom tang ci a puak kham thei tang 800 bang a pa ci hi. Nasia takin ah kap dingin ah tua tang 800te pen puak kham kik beh lai ding mate, a kitheh in ah puak kham kik beh lai ding hi ci hi thau tangpite pen maw. Hih a diakdiak a kizatnate pen lei kap tanna cihna khawng in ah a kizang maw. Nasia takin ah puak, kitan gai ding mate, hih a themnente in leng zong puak kham gai ding in ah khauh mahmah hi. Hih a zatna hangin ah Russia lam panin ah a thuk kikna in ah amau a ahi nauhsong paw mate, ICBMs a cihte tawh nasia takin ah tu-in ah hong thuk kik ta uh hi. Hih a thuk kikna pen amau media pawlkhat i genna pen a sanna, amau i nauhsong paw thau tangpite pen a san kikna in ah kinei pan hi ci lai hi. Hih Russia te i thau tangpi zat ahi mate, ICBMs cihte pen a nuclear zong a kithuah thei ding namte ci mawk hi. Hih ama i thau tangpi dawn a nuclear te a kikoih ci-in ah, a nuclear ci a hih a bom tangpi a kikoih veva cih zong hi khin pah tuak lo maw. Hih bom tangpite i dawn ah nuclear kithuah in ah tua tawh zong a kikap thei ding namte tawh Russia in ah a kap phei hi ci-in ah gen uh hi. Hih a kapna hangin ah nuclear pa maw pa lo cih zong pen a kiconfirm mate, pa lo hi cihna zong om tuan lo hi ci mawk hi. Ahi zongin a tamzaw i genna bel nuclear kizang nai lo hi cih ciang hi phot maw. CNN lam panin amau media te in a genkhiatna pawlkhat ah pen hih Russia te i zatte ahih leh Ukraine te lam panin ah UK te piak, USA te piak te sangin nasia takin ah zong khauh zaw bek tham lo, manlang zaw tham hi ci-in ah genkhiatna nei uh in ah, tua bek tham lo hih a thau tangpi zat uh pen ICBM cih zong hi khin khol lo kha ding hi ci uh hi. Hih a zat uh thau tangpite ahih leh pen a thak a bawl, a thak liklek a zat uh hi kha ding in ah a ki-um maw hi ci hi. Hih a zat uh thau tangpite pen leitung i thukhun a zat loh ding a kigen thau tang namte hi ci lai hi maw. Hih a zat Russia te i zat thau tangpite ahih leh pen hih amau in ah bang hangin a bang zang hiam cih leh hih Ukraine a kihuh ngeingainate pen amah Russia lam pan lungkim lo in ah hih tawh bangci khansa, bangci nasa uh hiam ci-in ah a san pheina bek hi pan lai hi ci-in zong a gen om maw. Hih bangin ah kidona teng nasia tektek in ah hong khauh pai tektek leh pen NATO kipawlna lam panin ah zong lut thei ta ding mate, amau zong kihel ta ding cih zah dong dingin ah kiginna zong om tuak maw. Hih Russia te i kap thau tangpite pen minute 1 in ah gamla pipi tuk ziauziau ci hi. Tua bek tham lo nasia mahmah in ah amau i kapna mate Russia te i amau i ngimnate pen kha lianlian hi ci-in ah gen uh hi. Putin in ah bang genkhia hiam cih leh, hih la Ukraine lam panin ah a UK te thau piak, USA te thautang missile na piakte uh tawh nong kapna uh hangin ah hong kithuk kikna le hih thautangpite pen a thak liklik hi-in ah a sanna, a sinna bekin ah hong kikap pan hi ci-in ah Putin in ah genkhiatna nei hi. Hih thautangpite ahih leh pen a hypersonic ballistic missile ci-in ah Ukraine lam panin ah genna nei a, hih thautangte pen nuclear pa lo-in ah a thak liklik hi ci-in ah Putin in ah genkhiatna bei nei beh lai maw. Thautangpite pen nidangin ah a kizang nai vet lo thautang hi-in ah, hih thautang a thak liklikte ahih leh pen sinna a ki-awng mian, a kitestna suak ve maw, a kitestna ki-awng mian hi ci-in ah Putin in ah genkhiatna nei lai maw. Mailam ah hih thautangte pen nasia takin ah hong zang semsem lai hi leh bangci zah ciangin ah lauhuai lai ding hiam cih zong gen ngamhuai lo maw. Nuclear zang nuam hi leh zong a tungah hih thautangte i dawn a nuclear thuah ziau leh zong a kingah lua ci zen ei ve hih thautangte tungah maw. Russia hong sukhak peuhpeuh pen ko a kigingsa mate, a kimansa sitset in ah kawm den uh hi ci-in ah Putin in ah genbehna nei lai maw. Galvai lam peuhmah pen Putin in ah sawh sawm bangci dih a, dau sawm vet lo in ah kiginna nei san beh lai bek tham loh mate. Tu-in ah hong zatkhiat thautang a thak mate, missile, hypersonic a cihte nasia takin ah hong zang beh to lai hi leh zong koici ciang tung ding hiam maw. Putin lam panin ah nasia takin ah vik kik sawm banah Ukraine lam pan zong huhna teng tawh mate hong vik kik ngekngek kha lai a, hi ni leh pen galpi thumna piang thei ding dinmun zong hong hi to kha thei ding ahi zong Trump hong kah ding hun nai mahmah ta maw. Kha nih bekbek i sap lai hun sungin ah nasia takin ah hong kivik gawp mah leh zong Pu Trump hong kah ciang bangci danin ah hong vengsak zo ding hiam. Hih kha nih hun sungin ah vengsak zawh loh zah dong dingin ah hong nasia tektek leh koici ciang tung thei ding maw. Pu Trump in ah zong ama i vengsak zawh loh ding galvai zong hong om mai kha thei maw. Ukraine lam pan a huh ding pen ngimna ngaihsutna nei khol lo ahih manin ah, a zan ni-a i gen dan mah mate, hih Ukraine lam panin ah USA i huhna lo tawh ko pen bangmah mainuat zo lo ding hi ung a cihna hong om. Zelensky genna i gen khitsa mah bangin ah US lam panin ah huhna hong pia nawn kei leh zong, Russia te zong US in ah kapgawpsak ding cihna zong hi tuan pah lo ahih manin ah, hih vai-ah pen gal vengsak ding lam pen kei bang lamet huaisa zaw ing maw. Ahi zong hih kha nih hun sungin ah an thupiang dan ding pen genkholh theih loh ahih manin ah en toto lai ding hi hang. Hih galvai nasiatna hangin ah NATO kipawlna mate Europe gamte zong pen gal kiginna nasia takin a neih uh hi ci hi. A beisa hun in ah zong amau kiginna nei hi mah leh tu-in ah zong, tu-in ah nidang sangin ah a kiging zaw mate, gal kisinna zong nasia takin a neih uh hi cih beh lai maw. Nasia takin a nei beh lai uh hi ci hi. Hih NATO gam i secretary mate tuapa i genna, amau i gal kigin zia ahi zong, amau i om, amau i gal kisin zia, amau i gal bangci danin kiging ding hiam, bangci danin gal sim ding cihte ama i genna kumsuk lai ni maw. Tu laitakin a NATO gam pen amau gal simna dan mate, gal kisinna, gal simna dan, missile te lot dan ci a kipan gal simna, gal sim dan nasia takin a kisinna nei uh hi. Bang gam ah kisin uh hiam cih leh Finland gam ah kisinna nei uh hi ci hi. Hih Finland gam pen a sawt nai khol lo in a NATO gam kipawlna lut gam khat maw hih Finland gam pen. Finland gam khawng pen gam khangto le gam dai mahmah khat in a kituat gam khat maw hih Finland gam pen. Ahi zongin a galpi thumna ci ding maw, nasia takin a NATO gamte a buaina khawng piang ngeingai a, hong buaina khawng piang ngeingai bang hi le pen hih Finland gam ci a kipan Sweden gamte khawng pen in a bangmah amau NATO gam cih khawpa zenzen lo uh hangin amau zong thuak lawh ding maw. Ahih manin amau zong hih NATO gam, NATO kipawlna, Europe te kipawlna mate NATO gam tua sungah amau zong hong pai in a hih panin ah bangci kidal ding hiam cih kisinna maw, amau gam sung mahmah neihpihna mate, neihpih cih ciangin amau gam sungah kisinna, NATO gam teng khempeuh kipawl in ah hih Finland gam sungah kisinna nasia takin ah hong nei uh hi ci hi. Hih a kisinna uh mun pen mate hih Russia tawh kilometer 30 kim bek ci mai vaw. Ka telkhelh kei a le maw, hih ahi zaw hih tai in pen taiza val deuh mate, taiza kim khawng in ah kigamla hi ci-in ah gen uh maw, hih NATO gamte i galvai, gal kido dan, gal thau pilot dan ci a kipan a kisinna uh mun pen maw, Russia tawh kinai mahmah hi ci hi. Hih a thau lotna sung va mate NATO gam sungah tua gensa, NATO gam sungah thau a tho uh a hoih UK, USA, France, Sweden cih te i thau hoih nonote pen nasia takin ah a banban ci mai dih a, a lot dan ahi zongin ah bangci danin kap ding ci a kipan hih missile, hih rocket namte mate nasia takin a sinna nei ziahziah uh hi ci-in ah a gen uh hi. Hih a kisinna uh amau i a bulphuh ci dih, amau i muitup ahih leh pen ahi NATO naigan, NATO gam kipawlnate in ah thukkik pah ding cihna zong hi lo in ah, deih loh pen in ah gal hong nasia mahmah in ah, hih amau i NATO gam, Europe gam sungah thautang tawh hong kikap in hi leh bangci dan in ah manlang takin ah koici dal ding i hiam cih kisinna hipi pen hi ci hi. Tua bek hi lo in ah, hih kapkikna mate, thukkikna bangin ah a kithukkik hun ding hong tung zenzen hi leh zong ei muitupna, a kapnopna uh hoih takin ah a kap theih nadingin ah kisinna zong ahi hi ci-in ah genkhiatna nei uh hi. Hih dena i gensa Finland gam ahi zongin ah Sweden hih gel phadeuh bang pen gamdai mahmah khat hi in, bang hangin ah dena NATO gam a lut, a lutna uh a bulpi pen in ah pen Russia te in ah Ukraine hih bangin ah hong hih tak ciangin ah mate, hih a gamdai khinkhian mi i nopneh ding gam neu ci mai leng, mi i lau loh gam pawlkhatte hih bangin ah mate Finland gam hi ta leh Sweden gamten galvan hoih a nei gamte in ah hih bangin ah hong la thei ding hi cih ngaihsutna om ahih manin ah hih Sweden le Finland te zong NATO gam ah a lut uh ahi hi. Hih Finland gam ah pen hih buaina galdo loh phamawh cih hun hong tun tak ciangin ah a thukhun uh bang om hiam cih leh, Kawlgam ah pen kum 18 tungsiah galkap lut loh phamawh cih dan pian khat mah in ah Finland gam ah zong pasal ahih nak leh a kum bel thei lian khang in ah pasalte pen galkap lut loh phamawh, gal sungah galdo loh phamawh cih upadi maw thukhun nei uh hi ci hi. Galkapte in ah a thu kidotna pan a genna hi, ko kisimna khat mate, Finland gam khat kisimna khat hong nei, hong kinei kha in hi zenzen leh ko bekin thuak, ko bekin dal hi nawn lo in ah, a NATO gam kipawlkhawmte tawh dal khawm ding, pang khawm ding ka hih manin ah ka kha uh lungmuang mate, lungmuan huai mahmah ta hi ci-in ah ahi Finland galkap lam panin ah zong genna nei maw. Hih amau i NATO gamte gal kisin, galdo dan kisinna zong pen amau i deihna khat ah zong Russia in ah NATO gam kipawlna khat peuhpeuh pen sukkhakna, kapkhakna hong neih zenzen a hi leh pen thukkik ding cih a theihkholhsakna mate, hihte ko zong dual lo ding hi ung cih lahna zong hi kawm hi ci-in ah zong amau galvai kisinna uh a nei khawm uh cih zong galvai kisinna mate a nei khawm uh ahi hi ci-in ah zong na genna nei maw. Hih NATO gam zong pen a lung, amau i lunghimawhna khat ahih leh pen hih a mai kum Donald Trump in ah, Donald Trump US kumpi hong kah tak ciangin ah aman hih NATO gam pen kipawl ding mate tha pia khol lo banah huhna bangmah om nawn lo in hi leh zong pen ahi NATO gam zong amau i lunghimawhna khat a pai hi ci maw hih Donald Trump vai ah. Ahi zongin ah Donald Trump a kah zenzen hangin ah hih NATO gam cihte pen ko nidang pek panin ah mate a kilet tuai ci dih, amau kidingkhawmpih gam khat uh ahih manin ah amah kah hangin ah zong hong huh kei phial, hong huh lo ding cih a gen phial in ah zong, a gen phial hangin ah zong pen tua zahta in ah zong lungmuan huai loh ding zong hi tuan kei ci maw, amau i NATO i gam makaite lam panin ah. Ahi zong lungmuan huai lah hi lo, lungmuan huai lo lah hi lo a ci nuam uh hi maw, hih NATO gam pan US pau lo tawh hih NATO gam pen khauh pai zo lo veve ding ahih manin ah lungnuam lohna mate hi kha thei ding cih hi bekin ahi zongin ah, tua cih a kikhel luatna bel om kei teh a ci nuam uh hi NATO gam lam pan maw. Donald Trump pen bang hang a hih NATO gamte pen tha pia lo ci dih a, a bulpi a man gal kilemna deih hi masa. Tua ciangin ah hih Russia le Ukraine kidona pen US in tampi huh lua mahmah maw. A kisam lopi huh hi cih ama i ngaihsutna hi ve, ama i muhna maw. Tua hangin ah US gam pen zawng tuam ahi pah lo hang van man pen kah tuam maw. Tampi tak budget thih ci dih a, hih Russia te i kidona hangin ah Ukraine te a huhna tam bei lua. Tua bek lo hih NATO gam kipawlna sungah pen a budget tam a pia penpen pen US te maw, tampi tak pia lua ci dih a, a gamdang ten tawmta bek pia in ah US in tampi tak zang lua ahih man US, Trump in ah hih pen diksa lo mate. Ahi zong hih NATO gam panin ah pusuak ding cih gemgam pen zong hi khin thei pah khol lo ding. Ahi zongin ah ama i lam pan i gen nop mate, ko bek i sum tam zang lua hi ung, no zong zang un a ci nuam hi le kilawm maw. Ahi zongin ah ang pai toto hen la hi leh NATO gamten zong tampipi pia ding, tampipi pia ding. Miahmiah tahtah ci dih a, a kibang kim ciat kipawlna cih ciang tam pia tuan om lo ding. I vekin a ding khawm ding cih bang in ah a deih hi zaw le kilawm maw. Ahi zongin ah kei i muhdan hi nan a muhdan a tuam tek hi cin maw. Tua kei i muhdan kong genna pak hi in ah, hih NATO gam panin ah Donald Trump in a pusuak ding cih pen a up khit huai khol lo hi, tangtung khol lo ding hi. Ama i gennopna sum zang, sum pen tam bei lua ahih manin a thuat ding a ci hi zaw kha ding mate. Khat, tua khat thu om maw. NATO gamte zong pen Russia in a sukkhak nang neih pek mah a leh cih kigingsa in om ahih manin ah Russia lam pan zong hih NATO gamte sukkhak loh theihna ding a kidawm ding hiam? Ahih kei leh lau vet loin mate. Hih no Ukraine te huhhuh nei vua leh ci-in ah hih NATO gam na leng zong hong vik khak nang neih pek mah a leh pen bang ci ciang tungto ding hiam mate. NATO te zong tu-in ah gal kisinna nei ziahziah ta, a kigingsa in ah om theihna ding in ah baih takin ah thaute, ahi zongin ah thaupite, rocket te a kipan kisinna nei khin uh ahih manin ah na Russia pen koici bangin ah hong gamtang to ding hiam? Ukraine bek hong vik ngam ding hiam mate? Ama i hehna pen hih Ukraine te na huh uh leh no zong a pa na hih man no gam zong kikap ding hi cih ama i hanhanna hi ve Putin pen maw. Tua ahih manin ah NATO gamte zong tatuan lo in ah Ukraine te huh cih takin huh in, hih kha nih sungin UK a kipan USA in nasia takin a thau hoih nungnung piak beh a, hih leh pen Russia lam panin ah Ukraine bek lo a dangte hong vik khak ding zong hong poi mahmah ding maw. Hih a dangte NATO gam sung khat limlim hong vik khak a, thaupi khat peuhpeuh hong kiatsak khak a, hih leh pen NATO gamten pen dop tuak lo ei ve. Ahi hang a hun taktak hong tung zenzen leh NATO gamten tang ngam ding hiam cih bel gen ngam huai nai kei in maw. Ahi zong tu i dinmun ahih leh pen amau pen vik pah, vik pah, kap kik pah ding dinmun ciang hi phot maw. Pai toto ding te en to khawmkhawm lai nin la maw. Tuni-in ah leitung thuthang, a hot news i gen ding pen tua zah hi in cin maw, gen ding tampi zom kha lai thei in cin, ahi zongin ah tua zah hi sak nin ah, zom toto lai nin la maw. Hong etsak tangtang un cih hih panin ah hong ngen nuam in.